огню нускорота эглуте, попошта с колотой жей слэйс, своё якач весту лямку тез, и шок ту оплинку и байкэй. Макнюну эглуте гирляндам суспендит, колени раскабуко с улавки мухмадит. Макнюну эглуте гирляндам суспендит, колени раскабуко с улавки мухмадит. Коледу сяняли затейно, отдейно! Махнюну снегу отой стакай, подесмом сижет ты эглуте, и шок сильник с моей зубы сэй. Махнюну эглуте гирляндом суспендит, коледи на стебухло с улавтимом спадит. Махнюну эглуте гирляндом суспендит, коледи на стебухло с улавтимом спадит. Макнюну эглуте гирляндом суспенди, коледи на стебухло с улавтимом впади. Макнюну эглуте гирляндом суспенди, коледи на стебухло с улавтимом впади. Aš irgi galėčiau gal pas jūs į trupę įsirašyti, moku mušti. Taip, aišku, senelį būtinai, būtinai. Labai. Moku mušti, senelį. Taip. Tai kaip čia dabar padariu, senelį? Ar tu turi tokių galių, kad įžieptų mums šitą žaliaskarę? Nu, turėčiau turėti, ar tų jėgų įžiept šitą gražią. Gal vaikai padės, kai bet, juos? Taip. Kam atiduoti šitą gerą daiktą? Gerai. Tai ar padėsit vaikai man trupučiuką? Taip. Tai trys. O kur vienu? Du. Ir dabar rankas nuleidžiam. Ir vieną. Danielius net, visur Danielius dalyvauna.